ya sedekah biasa, nggih sedekah wong wis atau hidayah apa hadiah lah mlebune mboten napa. Lah niki walau kana ahaduhum dimmiyan, meskipun salah satu dari 7 orang itu dimmi, kafir dimmi atau non muslim, itu gak apa-apa. Lam yakdaf fi maqasada ruhu min adhiyatin wa nahwiha, mboten napa. Niki ngoten sampeyan eling-eling ngeten niki. Nek gak ngaji gak ono. Nggih. Ifrozin alal asaf fil majbu'. Kita ulang sekali lagi yang mulai wa yujzi'u fiha al-jada' niku minad dhani. Kemarin kan masih apa itu sapi ya. Ini kula ulang lagi. Wa yujzi'u fiha al-jada'u minad dhani. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimakumullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa bi asrari fid dharain amin. Wa yujzi'u lan nyukupi fiha ing dalem udhiyah apa al-jaza'u poel, apa al-jaza'u wis poel minad dhani saking wedhus kibas atau domba. Jadi di dalam berkurban kemarin kita tahu bahwasannya kurban atau hewan yang disembelih pada waktu kurban itu ya unta, kambing, terus sapi, kerbau. Cuman di sini ada kriteria tersendiri yang mempengaruhi sah dan tidaknya hewan yang kita kurbankan. Memang penting jangan sampai kita itu berkorban setiap tahunnya tapi kurang bener, yaitu ya rugi, yang rugi kita sendiri ya. Makanya harus tahu aturannya, karena kurban itu ibadah, tentunya ada aturan-aturan yang berkaitan dengan masalah itu, dan termasuk aturannya adalah hewan. Di sini dijelaskan pertama adalah hewannya itu kambing, di mana syariat Islam itu membagi kambing itu ada 2 macam, meskipun secara nama itu ya banyak sekali macam-macamnya, tapi di dalam Islam itu cuman dibagi 2, yakni kambing jenis dhani, jenis domba atau jenis yang berbulu lebat. Nggih, jadi pokoknya ana kambing jenisnya bulune lebat ya niku namine dhani atau domba kibas mriki. Dan juga ma'zi, kambing yang bulunya tipis, kacang. Cuman di sini ada kriteria yang mencukupi dibuat untuk berkorban. Termasuk di sini adalah kambing yang domba atau kambing kibas. Itu paling tidak itu sudah poel. Al-jada'u minad dhani. Terus Kanjeng Nabi niku dhahu minal jada'ati minad dhani. Dhahu bil jada'i minad dhani. Terus sembelihlah kambing berupa kibas sing wis poel. Sing wis poel niki maksude ya napa? Wa huwa hale utawi jada'a minad dhani iku ma hewan lahu kang iku tetep kedue hewan niku wau sanatun utawi umur setahun. Wa ta'nun lan melbu fisaniyati ing dalem 2 tahun. Jadi syaratnya itu kalau kambingnya itu kambing domba adalah 1 tahun lebih. Watok nun fisania artinya masuk ke tahun yang kedua, tahun lebih. Itu kalau segi umurnya.
Jadi umur balik istilahnya itu dilihat dari segi umur itu baliknya kalau kambing domba itu satu tahun minimal. Nah, tapi ada kemurahan di dalam hadis Nabi niku sing penting wis poel meskipun di bawah satu tahun. Nah, yang penting juga disyaratkan di atas 6 bulan. Jadi kalau ada wedhus kibas niku wis poel tapi umurnya juga di atas 6 bulan, berarti sudah balik dewasa dan boleh kita kurbankan. Tapi kalau belum poel sampai umur setahun, nah itu sudah dikatakan dewasa, meskipun nggak poel. Jadi ada balik dewasa ya seperti manusia itu kambing. Lek poel itu ukurannya kalau manusia ya laki-laki kayak baliknya kan keluar mani dan juga umur. Kalau nggak keluar mani sampai umur 15 tahun itu kan dikatakan balik. Kalau sudah keluar mani tapi meskipun masih umur 10 tahun sudah keluar, maka kan dikatakan balik. Begitu juga dengan kambing ya gitu, ada batas usia baliknya. Poel niku balik. Cuman ukuran poel di sini ditentukan adalah ya, di atas 6 bulan. Kalau sudah poel di atas 6 bulan ya meskipun di bawah 1 tahun boleh kita pergunakan untuk berkorban. Tapi kalau belum poel tapi sudah mencapai 1 tahun ya sudah boleh. Itu kalau kambing domba. Terus kalau kambing yang kedua adalah kambing kacang. Wasaniyu lan kang balik. Wasaniyu lan wedhus kang wis balik minal makzi saking wedhus kacang. Minal makzi niku wedhus kacang. Wa huwa hale utawi makzi, maksude asani minal makzi niku. Maksude sani minal makzi niki pinten umure balike hewan wedhus kacang niku. Iku malau hewan lau kang iku tetep kedue ma sanatani utawi rong tahun. Kalau kambing kacang Jawa itu umurnya baliknya itu 2 tahun. Kalau di bawah 2 tahun berarti belum balik, berarti enggak sah. Wa nun lan melbu fisalisati ing dalam tahun kang telu, berarti 2 tahun lebih ini syaratnya. Beda memang. Jadi ukuran baliknya atau umurnya yang diperbolehkan di dalam kambing itu memang beda antara kacang sama domba. Kalau yang domba itu lebih cepat baliknya, setahun wis balik. Nah, kalau kacang itu minimal umurnya adalah 2 tahun ke atas. Niki kaul sing sahih. Niki kaul sing sahih ngoten. Memang ada kaul yang enggak sahih, itu ada yang mengatakan ya cukup 1 tahun lebih itu sudah boleh wedhus kacang. Cuman lek sing bener niku nggih kalau bisa niku diusahakan cari yang 2 tahun ke atas. Pas artinya ini. Kalau ada toknun fisalisah berarti 2 tahun ke atas. Artinya 2 tahun pas, nggak boleh kurang. Ada kambing kacang misalkan 1 tahun lebih 11 bulan. Nah, kurang 1 bulan lagi 2 tahun. Itu nggak boleh dipakai menurut ini. Karena kata Nabi itu la tadbahu illa musinnatan, jangan berkurban kecuali dengan hewan
atau kambing kacang yang musinnah atau sapi yang musinnah yang sudah umurnya itu 2 tahun ke atas. Illa in aisaro, kecuali memang sulit mencarinya. Kalau sulit gimana? Fabil jadaati minat doni, maka cukup kambing, carilah kambing apa namanya, domba yang sudah poel kalau memang sulit. Artinya ini kan suruhan, disuruh untuk nyari yang 2 tahun sama Kanjeng Nabi kalau memang mudah. Artinya ini ya sunnah, diarahkan sama jumhurul ulama itu mencari yang 2 tahun ke atas niku sunnah, yang sempurna itu gitu, 2 tahun ke atas. Kalau wedhuse kacang. Dan juga ada ulama juga ya banyak sih kaul-kaul masalah sing nopo wedhus kacang niku. Ada kalanya itu yang menyamakan antara wedhus Jawa dengan wedhus nopo gibas niku secara poel, pokoknya wis poel ya wis sa. Ana sing ngarani ya 1 tahun pokoknya lemu gede ya wis sa, wonten kaul ngoten niku. Cuman sing sempurna niku sing sunnah itu 2 tahun ke atas. Karena Nabi nyembelih niku ngoten 2 tahun ke atas, cari kambingnya itu. Kesunahan. Bun wasania. Terus hewan yang ketiga. Wasania. Nggih, wasania. Wasania lan kang balik, kang wis umur. Kang wis cukup umur minal ibili saking unta. Nah, kalau unta itu juga harus sudah balik. Ukuran baliknya unta itu umur berapa? Ikuma hayawan, huwa utawi ema utawi saniu minal ibil, ikuma hayawan lahu kang iku tetep kedue ma khamsusinina utawi 5 tahun. Watok nun lan melbu fisati ing dalam tahun kang ke-6. Jadi kalau unta itu ukuran baliknya umurnya itu yang paling lama, yakni 5 tahun ke atas kayak unta. Nah, kalau sapi gimana? Wasania lan kang balik minal bakori saking sapi. Ikuma utawi hayawan lahu kang iku tetep kedue masintani utawi rong tahun. Watok nun lan melbu fisalisati ing dalam tahun kang ketelu. Kalau sapi ukuran baliknya dewasanya adalah 2 tahun ke atas. Watok nun fisalisah, ukuran baliknya. Kalau di bawah itu ya enggak sah. Kalau menurut kaul yang sahih mu'tamad. Nanti sudah saya jelaskan, ada memang di dalam kitab Kifayatul Akhyar itu ada keterangan juga masalah 1 tahun ke atas boleh. Makanya banyak ya dijual-jual itu yang memang sulit nyari yang 2 tahun ke atas niku nggih. Sulit juga, mahal sekali harganya, mustinya gitu. Tapi kalau mendapat ingin sempurna ya cari yang 2 tahun ke atas. Bahkan sama jumhurul ulama itu sunnah mencari yang 2 tahun ke atas. Soalnya ada khilaf di antara para ulama masalah umur itu. Tapi cuman yang paling sahih itu adalah di atas 2 tahun ke atas. Kalau di bawah itu ya enggak sah. Meskipun kurang hanya satu hari saja, nggak boleh, harus pas. Soalnya ada kata-kata di sini watok non fisalisa, artinya masuk ke umur yang ketiga. Berarti 2 tahun kurang 1 hari yang belum sah. Wong SD mawon sik kurang umur 7 tahun ya, gak diterima nggih. kurang sedino gak diterima ya ngoten.
Coblosan nggih ngoten, sing oleh nyoblos ya umure 17 tahun. Nggih. Nah, kurang seminggu gak oleh. Kurang sedina nggih mboten oleh nyoblos. Ngoten. Niku masalah ngoten apa maneh masalah hukum, masalah ibadah. Tentunya ada aturannya. Aturan sing bener itu ya nopo. Memang muslim itu, namanya muslim itu orang yang pasrah, tunduk, patuh terhadap aturan yang ditetapkan oleh syariat. Nek gak patuh saenake dhewe ya duduk muslim iku jenenge. Nek muslim iku tunduk dan patuh. Pun itu segi umurnya. Watu jazi'u lan nyukupi apa albadanatu unta. Apa albadanatu unta ansab-atin saking wong pitu. Ansab-atin saking wong pitu istaroku kang sekutonan sapa sab'a fitadhiyati ing dalem kurban biha kelawan badanah unta niku. Dadi unta kula terus nasi. Watu jazi'ul lan nyukupi apa al-baqaratu sapi ansab-atin saking wong pitu kadalika hale kelawan kaya mengkono unta niku wau. Dan unta dan juga sapi itu mencukupi untuk 7 orang istaroku fitan khiyah yang apa ya napa istilahnya urunan ya, patungan untuk berkorban. Nanti unta sama sapi itu maksimalnya untuk 7 orang, bukan harus 7 orang. Beda antara harus dengan maksimal. Kayak mobil ngoten lho. Mobil Avanza niku idealnya maksimalnya niku ditumpangi misalnya tiang pinten, tiang pitu ya. Pitu tanem biasanya. Maksimalnya kan 6. Itulah nggih. Padha kali sapi. Sapi. Bukan berarti kalau kita punya mobil Avanza kita kendarai lho iki harus orang 7. Berarti kita cari temen ae nang kantor ya golek uang soalnya harus uang 7 ngoten lho. Berarti bukan maksimalnya 7 orang ngoten. Jadi kalau sapi itu maksimalnya tuh 7, dikendarai sendirian ya tambah afdol ditumpaki jen daripada bareng-bareng. Lengke sampean mending numpak Avanza ijenan daripada Pajero bareng-bareng. Sik gagang ya ijenan. Sapatin wong pitu istaroku fit tadhiyah yang dia itu apa urunan patungan untuk berkorban 7 orang ini. Cuman di sini ada keterangan di dalam 7 orang yang urunan ini apa harus memang niatannya itu berkorban atau bisa niatan yang lainnya, niatan selain korban seperti akikah, seperti hanya untuk dijual. Berarti dia ikut patungan itu bukan untuk berkorban tapi untuk dijual bagiannya, melok patungan. Apa boleh kayak gitu itu? No? Boleh napa mboten? Niki kalau kayak takbir ya. Kalau wacakan istaraku fit tadhiyati biha. Ai bil badanati wa misluha al hadyu wal aqiqatu wa ghairuhuma niku. Fatadhiyatu fit tadhiyati li khususil maqam sawaun ittafaqa fi nau'il qurbah am ikhtalafu fi kama idza qasada ba'duhum at-tadhiyah wa ba'duhum al hadyu wa ba'duhum al aqiqah. Misalkan ada 7 orang urunan, separuh 3 orang
gawe akikah niate. Sing papat gawe kurban boleh. Ngoten. Bahkan di sini ada wa kadzalika ma law arada ba'duhum at-tadhiyah wa ba'duhum al-aqlu wa ba'duhum al-bai'. Begitu juga boleh berkorban itu patungan dengan beda niat. Sebagian untuk kurban, sebagian untuk hanya dimakan. Gak ada niatan kurban. Dan ada lagi yang sebagian niatnya untuk dijual cuman ukuran 3.000 lek dijual bagiannya kan rada akeh lumayan. Mungkin itu nang juale ya mboten semerap ya. Sik bati napa mboten nek bati kan lumayan. Ngono dibagi wong pitu kan lumayan. Be ngoten kula mboten nate dodolan ya le. Ngoten. Urunan ngoten. Bahkan di sini walau kana ahadum dimian. Meskipun salah satu dari 7 orang yang urunan iki dimian, dimin niku orang kafir dimi ya saiki non muslim lah. Ana non muslim melok urunan. Gak popo. Sah. Nah ini takbire. Lam yahdafi ma qasada hu ghairuhu min adhiyatin wa nahwiha. Hal itu tidak membuat rusak tujuan dari orang yang niatan kurban itu tadi yang lainnya itu dengan adanya orang yang gak niat kurban melok patungan tapi gak niat kurban itu gak mempengaruhi. Karena di situ walahum kismatul lahmi karena bagiannya itu ada sendiri-sendiri. Li annaha kismatu ifrozin alal asoh kamafil majmu'. Dan ini kitab Majmu' Imam Nawawi wonten ngoten keterangannya. Karena 7 orang ini ada bagiannya sendiri-sendiri ngoten. Bagian daging ada bagiannya sendiri-sendiri sehingga niat dari orang yang urunan itu meskipun berbeda niat tidak mempengaruhi yang lainnya. Enak nih lek kayak panitia lah ngoten. Non muslim gak apa-apa melok ya ngoten. Iso delokno iki kok. Lha niki wonten takbir ya ngoten. Ya gak sah ya cuman ya sedekah biasa. Nggih sedekah. Bisa atau hidayah apa hadiah lah mlebune mboten napa. Lah niki walau kana ahaduhum dimian meskipun salah satu dari 7 orang itu dimi kafir dimi atau non muslim itu gak apa-apa. Lam yakdah fi maqasada ruhu min adhiyatin wa nahwiha mboten napa. Niki ngoten sampeyan eling-eling ngeten niki. Gak ngaji gak ono. Nggih. Ifrozin alal asah fil masbu'. Pun. Pun nggih. Nah, dadi ngoten. Dadi boleh niat 7 orang itu bukan hanya kurban bisa niat yang lainnya juga boleh urunan. Nggih. Ya dadi hakikah berarti. Satu saja misalnya situ ya. Satu yang dadi ngeten. Dadi maksudnya gak mempengaruhi yang lainnya dengan niatan kurban itu ada orang yang niatan yang lainnya tidak mempengaruhi niat dari sahnya orang yang niatan kurban niku wau ngoten lho. Jadi kalau ada satu orang akikah kabeh nggih berarti ya akikah kelebone nggih mboten kurban kecuali kalau diniati dia kurban juga. Jadi masalah kurban kali akikah niku ngeten niki lak musim kurban kan ngoten. Ya mesti pertanyaan gurung akikah aku wong kurban ngoten. Wis pancet ae meneh ditarik ya ngono. Gurung akikah aku. Enggak kurban aku ngoten lho. Duwe aman.
Gurung akikah, tapi gak diaki-aki kok sampai tahun meneh ya gurung akikah lek ditarik. Ya, cuman di dalam madzhab Syafi'i ini ku ada perbedaan masalah niku. Kalau Imam Ibnu Hajar memang nggak memperbolehkan. Jadi niat beli hewan wedhus lah diniati kurban sama akikah ini ku nggak boleh, nggak sah, nggak jadi. Tapi kalau Imam Romli memperbolehkan, diniatkan dua-duanya, niat kurban sama niat akikah. Kalau memang apa namanya dia belum akikah boleh. Kalau Imam Romli, Imam Ibnu Hajar nggak boleh. Nggih. Terserah sampean melok pundi padha benerin iku. Dua-dua imam ini sama-sama benerin, mujtahid fatwa. Ya. Sama-sama masyhur. Sama-sama kuatnya. Ini dua imam ini Ibnu Hajar Al-Haytami sama Imam Romli niki termasuk mujtahid fatwa. Bisa dipegang perkataannya, bisa dibuat pedoman salah satunya ini. Nah, cuman nek umume Indonesia niku biasanya ngikuti sing Imam Ibnu Hajar, kauli Imam Ibnu Hajar, seperti Mesir ngoten niku. Mesir niku Imam Romli. Mesir niku Imam Romli. Pendapatnya ngoten ya. Nah, lek Yaman niku Ibnu Hajar. Condonge ten mriku ngoten lho. Tapi kita boleh ngamalkan salah satunya, boleh sama-sama kuatnya dua imam itu. Pun watu jazi'u asyatu, watu jazi'u lan nyukupi apa asyatu wedhus an syaksin saking awak-awakan wahidin kang siji apa wong. Wa ya utawi syat atau kambing niku iku afdhalu luwih utama min musyarakati tinimbang saking patungane wong fi ba'irin ing dalem unta atau sapi. Jadi ada satu orang beli kambing itu lebih utama daripada dia melok patungan. Waduh, akeh sing lewat dus lah niki. Lek lebih afdal ngene iki. Lah ini kitab ngoten ngoten. Di kambing, kurban kambing lebih utama daripada sapi patungan. Soalnya ukurannya niku lek patungan niku bukan kok satu tapi sepertujuh wong pitu ngoten. Kalau kita kambing, kenapa kok kambing lebih afdal daripada sapi sing patungan itu? Karena kita kalau kurban kambing itu kita nyembelihnya itu atau iroqatud dam itu secara sendirian utuh. Nah, istilahnya dapat pahala iroqatud dam, mengalirkan darah itu utuh. Tapi kalau sapi dibagi sepertujuh ngoten lho, dibagi sepertujuh. Nek kambing mak dinaiki sendiri. Nggih. Lah sapi dinaiki wong pitu mau cukup niku kan. Oh nggih. Nggih, menawa cukup. Nggih. Nek mek situk tok, wedhus niku digawe wong siji. Nggih. Lah patungan timbangane patungan yo lebih afdal kambing. Jadi ukurannya ngeten. Ukurannya napa? Hewan sing paling utama dikorbankan niku ngeten. Pertama unta. Kedua sapi. Ketiga napa? Domba, kambing. Terus keempat mboten sapi urunan. Lho nggih, sing telu niki ditumpaki ijen. Sing pertama nih 1 2 3 niki ditumpaki ijen, unta ijenan. Sapi ijenan. Wedhus ya jelas ijenan. Ngoten lho. Terus mari ngoten sapi urunan.
niku. Paling rendah. Nggih lek sampean kepingin ganjaran akeh nggih. Ganjarane akeh nggih. Niku wedhus. Sapi jenan nggih. Nggih. Nggih, sapi jenan. Muga-muga iso sapi jenan. Amin amin. Nggih kakak sapi jen. Mani sampean terus mari menene tahun mene bojone. Tahun mene anake telu terus ngoten iki sapi. Nggih ngoten. Lek sik urip nggih muter maneh. Muter maneh ngoten. Nah, niku sing paling utama ngoten. Nek sampean pengin ganjaran akeh ngoten. Wis gak apa-apa lah wis. Gak seneng daging wedhus saya Pak. Senenge sapi ya. Melok sapi ya gak apa-apa dimane titik. Lah niki wonten yan melok wedhus ngene. Padahal ya krungu ganjarane akehan. Gara-gara krungu ganjarane akehan wedhus wale mbeleh wedhus kurbane. Tapi enggak seneng daging wedhus gak seneng. Akhirnya bisiki panitia. Akhirnya bisiki panitia. Aku gak njaluk daging wedhus sapi ae ngono. Ya. Ya napa lek ngoten niku? Nggih. Mosok gak diolehi ngoten. Nggih mboten napa-napa sampeyan gawe ya. Cuman dia enggak dapatkan kesunahan makan dari hewan kurbannya sendiri niku wow. Karena sunnah makan dari daging hewan kurbannya sendiri niku. Ngoten. Ya enggak apa-apa. Campur sapi urunan niku ya napa? Maksudnya? Korbannya sendiri yang mana kan enggak tahu. Kalau wedhus kan jelas satu. Nah kalau sapi itu campur jadi ketoki kayak wong iko. Nah niku kan bener kayak bane dipun iki. Sapinya campur itu. Nah niku. Nggih. Iya, tapi waktu ngirisi untuk daging kurban kan satu sampel dibuaki. Berapa orang nanti kadang nggak cukup diambilkan sampel yang lain, nak beri ke jeneng ae kan nggak tahu sapi. Mangkane tak jure lek urunan iku ya repote ngoten ngature. Mungkin gurung ana sing request ngono. Njaluk sikil kabeh ngono repot. Lek wedhus kan enak wong situ. Nah, jalur sikil ya wis sikil. Wis situ ya sikil wekmu. Nang itu njaluk sikil kabeh, sapine sikil kepala. Nggih repot. Repote ngoten niku. Lek ngono. Lek jare kula niku ya dikumpulno ngoten niku. Lek kepengin njaluk ya dikumpulno wong 7 niku. Ya mukon musyawarah. Wis meneh request apa? Dadi situk dadian, misalkan njaluk ndase wong 7 iku ya wis ndas tok ngoten. Atau njaluk apa bagian paha ngene ya berarti wong 7 iku wong bagian paha tok ngoten. Enak ngoten. Dadi kan panitia tanggung jawab benjing kan ngoten. Nggih ngoten niku anjene. Mangane lek gak bener iku ya sora dhewe. Lek bener alhamdulillah mlebu surga disi. Nah niki repote kan ngoten. Sing penting diapiki nggo titik-titik. Soale kula kan bagian daging ngertos. Nggih. Kurbane tapi Nggih. diterus sing si A, kurban A terus sing B, B diterus sing C. Lah cuma ampun. Nggih, cuman niki sunnahnya saja. Sunnahnya. Nggih, mboten asal sunnahe. Makane panitia ya kalau memang kepingin baik ya di model gitu supaya orang yang korban itu bisa mendapatkan kesunahannya itu gimana cara pembagiannya ngoten niku ya perlu termasuk nggih sunahe niku ngekei bukan dagingnya asline ati soalnya Kanjeng Nabi lek korban niku mesti njukuk atine ati sing korban niku sampeyan kei ati cek ngerasano titik-titik. Ati itu belum tentu api. Bagus. Kadang hatinya tidak bisa dimakan. Nah, itu akhirnya kan diambilkan hatinya tomboy. Hatinya tomboy. Kecuali memang kalau gak ada bagiannya ya gak usah rusak ya. Apa sih diambil loh ngoten no. Kecuali rusak. Jadi kalau ya kepingin api bener ya ngoten niku konsepnya. Pembagiannya ngoten. Supaya
ya apa ya, orang yang korban itu bisa menghasilkan kesunahan, pahala yang banyak, yang gitu caranya. Lek wedhus kan enak nggih wonten tengerane nggih. Wedhus itu tampile situ, Tapi- ati situ pun sapi dibuati pitu marono sing tengah dikene dicukup mek situ liyane uler. Ya. Berarti cuman kan kita kan tahu lek sapi niki wae dibeleh ngoten. Oh iki kan langsung dikirim no biasa Cak Juli. Iya, tapi dikirimnya itu kadang-kadang kan nggak sesuai dengan catatan. Enggak sesuai dengan Catatan. Oh, ngoten. Artinya bahwa catatan si A 7 orang ke sapi A. Nggih, 7 dibeleh orang. ngono. Lah dari ini nanti akhirnya dilempar ke sapi B orang lain. kan. Orang lain. Kadang-kadang kan nggak nutut. Nggak nutut. Ini untuk sisa untuk juga dari itu lah. Soalnya dari peninggalan kan juga dicampur itu. Mungkin. Tapi kan ada yang sebagian Melayu ten gene khusus gawe korban sing korban niku. Nggih, sing korban kan ada bagiannya Iya. biasanya. Jadi bagian dari yang korban itu tadi 7 orang itu belum tentu sesuai dengan sapi yang disembelih. Artinya bahwa orang 7 yang nyembelih sapi satu, sapi A ini belum tentu dibagikan kepada orang 7 sapi A. Kadang campur, sapi B, sapi C. Nggih. Jadi Memang ya. kesunaannya Nggih. nggak dapat. Kalau mengeterapkan itu ya gitu caranya. Ya, kudu hati-hati ngoten. Nggih kadang prakteknya ya bingung lek nang lapangan. Nggih. diterapkan secara detail Nggih. Pokok DKI. Sampai dikai. Nggih. di sapi ini anu Nggih. Iya. Terus pokoknya DKI. Nggih. Latihan kalau ada almarhum tidak boleh terbalik. Nah, niku kayak ngoten-ngoten niku ya mangkane. Wis. Nggih, memang ada sih yang kaul yang memperbolehkan niku wonten ae. Tapi kehati-hatian ini perlu. Wis barokah ngono. Kena barokah iki repot iki. Ya ini sih penting barokah. Barokah bakoran. Nggih. Iya, yang penting kalem-kalem berusaha diperbaiki sistemnya itu pelan-pelan. Lek gak bisa ya apa cari teknis ya, nggih mendekati benar lah paling enggak nih nggih berusaha semaksimal mungkin. Kok belum dicoba kadang wis mangel ngene ngatur kadang kurang dicoba wis ngangel. Ngene perlu ngoten niku. Pun jadi kambing cuman hanya satu orang, lebih utama daripada sapi urunan. Ngoten no. Niku urunan seperti Berarti sapi urunan itu kategori paling rendah. nggih kan. Engko pas kana sing urunan kok wis tuku dus dhewe. Tapi mending timbang gak korban. Nggih. Nggih sakniki iku ibarate ngeten. Ana wong 7 tuku wedhus 7. Karo wong 7 tuku sapi. Niku sik afdolan pundi? Itu. Ya 7 wedhus kan. Secara niku nggih lek siji sapi siji kan gawe wong 7 dibeleh ping pisan. Tapi ini ku 7 wong tuku 7. Mbeleke ping Itu. 7 ngoten ngono. Mbeleke ping 7. Makane lebih afdol didongakno ya ping 7. Ditawur wong itu ya kan. Nggih. Lebih utama. Tapi terserah sampean. Sampean milih sapi urunan ya monggo. Nggih. Sing penting korban ngono ae. Wis masih titik-titik kan. Lek kepingin akeh ngoten kan carane. Engko pas akeh sing wedhus iki kok. Sing ngale gak urunan wis ngono. Wa afdalu anwa'il adhiyati utawi luwih utamane macem-maceme kurban iku ibilun unta summa bakorun sapi summa ghanamun wedhus. Niku macem-macem paling utamanya hewan kurban. Ngoten. Kalau kelaminnya bebas, kelamin perempuan boleh.
Perempuan boleh dibuat kurban. Begitu juga akikoh ya boleh. Pokoknya gak waktu hamil. Hamil gak boleh. Soalnya hamil niku kurus biasa. Mangane karo anake. Mane gak boleh. Dan juga hamil tua ya gak boleh. Hamil tua boleh niku. Perempuan boleh. Banci ya no. Ayo wonten banci. Gak tau numpun ya, Pak. Tapi teng mriki wonten keterangan. Tapi mboten unta, tapi biasa sing banci niku unta, lek wedhus mboten tumun. Terus sapi niku wonten terus Imam Nawawi banci. Nah, ya gak ono ikune kucing. Nggih. Ono loro, ono bolongane ambek ikune loro. Ambek alate niku. Umur-umur gak tumun tapi banci. Gak tumun sampean. Nek wonten mriki pundi barek. Mang maca aku. Imam Nawawi niku Nah niki lho. Qala An-Nawawi wa qad yakunu fil baqarati ja'ani min man awsaqa bihim yauma arafah sanata arba'a wa sab'ina sitimna. Wa qala indi baqaratun khunsa la dakarun laha wala farjun. Niki. Dadi Imam Nawawi waktu umroh atau hajian mungkin niki. Tadi ada orang bertanya, dia itu seorang ya istilahnya peternak sapi. Dia punya sapi tapi nggak punya sapinya itu nggak ada kelaminnya, nggak ada kelamin laki-laki dan kelamin perempuan, cuman bolonganin tok niku. Bolongan kayak pipis kayak ngoten niku, nek bolongan tok. Imam Nawawi ditanggeti ngoten. Kali seseorang, lalu Imam Nawawi berkata niki fakultu tahlu imma antakuna dakaran wa imma antakuna unsa wa kilahuma mujziun fil udhiyati wa laisa fihi ma yang kusul lahmu. Karena hewan yang banci niku itu tidak lepas dari hewan itu jenis kelaminnya laki-laki atau perempuan. Karena lek banci niku lek gak laki-laki kan perempuan, sedangkan kita korban dengan perempuan juga boleh ngoten. Maka sah saja. Pokoknya sesuai umur, karena banci niku enggak mempengaruhi dari kurangnya daging. Lek berpengaruh dari berkurangnya daging, nah ini enggak boleh ngoten. Kayak wedhus ngoten niku cacat napa misalkan kupinge kan cacat putul atau bolong ngoten niku gak sah karena mengurangi dari nilai daging niku. Nggih mboten asal. Mungkin wonten syarat-syarat ya. Nggih harus sempurna. Jadi wonten khunsa niku. Nah, cuman sing paling afdol niku nopo antara kambing kacang sama kambing kipas. Lu minal ma'zi liti bilahmiha an-nahmil ma'zi. Jadi wedhus kipas niku paling utama daripada kacang karena enak dagingnya. Terus si kitab ngoten karena enak dagingnya. Nggih. Terus warnae sing paling afdol napa? Nggih. Dadi paling afdol itu putih. Tapi ya lihat hewannya juga. Lek putih hewane cilik kurus ya gak afdol ya. Nggih lihat besarnya juga ya. Putih kewedhe wis cukup umur ya afdol niku. Kane aldimu dohayakum
fa innaha ala sirati matayakum. Nah ngoten nah. Lek korban iku sing keren, sing gedhe. sing keren gedhe. Oke. Mas yo ireng tapi gawedhe apik ya. Afdol. Ireng kuru. Nggih. Macam-macam iki delok awake gedene barang. Tapi paling afdol niku putih. Kemudian setelah putih niku warnane sofro kuning. Sumal afro nuli afro niku rada putih kotor-kotor ngoten niku. Nggih napa krem ta napa niku apa. Lek maknane nggih. Wonten lah. Lek afro niku putih tapi rada semu-semu apa ya abu-abu ngoten ya. Semu-semu kelawu ngoten. Rada ngoten niku. Afro. Niku segi warna lho. Kemudian merah, kemudian hitam. Nggih. Kelebu merah niku mungkin. Nggih. Kuning. Niku warnane nggih ningali awake juga sih. Ngoten. Nggih. Wis sakmene bisa pe wonten sing tanglet. Terus yang sapi patungan tadi kan ada yang muslim atau niatnya akikah, kan campur. Nah itu bagiannya sama atau ada tertentu? Ya, kalau lihat ini adalah pembagian yang ya sesuai dengan bagiannya karena bisa dipisahkan bagiannya. Ya harus sama mestinya. Iya takarannya sama karena ada bagiannya sendiri-sendiri. Cara dibagi ngono ya dibagi wong pitu. Otomatis lek urunane sama ya sama. Karena itu adalah pembagian daging dan bisa dibagi dengan bagian yang tertentu. 7 orang itu nggak apa-apa, nggak mempengaruhi. Cuman lek musim ngeten niki kan ya akhirnya pembagiannya niku ya melok pembagian kurban. Lek akikah niku kan sunahe dimasak nah. Ngeten no. Lek dhek kurban melok kurban ya berarti ya meloke kurban ngoten. Jadi pembagiannya ya pembagian kurban mentang ngoten niku. Ya melok pembagian kurban. Nggih, setunggal. Nggih ningali bayar. Bentar. Bayar setunggal njaluk lu. Terus nene panitia nge. Iki momote 7 iki. Ngoten lho. Jadi sapi itu enggak harus 7 orang, ya, maksimal 7 orang dan diusahakan itu ya sing numpak itu wong apa ya wis kenal lah. Mutakoribin sing dekat-dekat niku dikelompokno dadi situk ngoten. Lek iso niku ngoten. Paling nggih gak enak kan nggih ya. Ya kene lunga kaya napa ten bis ngoten niku. Ten len ya. Nggih. Gak kenal iki ya. Meneng ae, gak iso dijak omong-omongan iki. Nggih. Ate kurban jak niki niku ana sing online ya pesene. Online barang. Malah soro iki gak ngerti gak ngerti nggone lunggune lungguh karo sapa lah nggih sapa lungguh karo sapa iki iya nggih sing enak ya dikelompokno dhewe ngoten dadi dulure sing kelompoke dulure padha dulure ngoten sing kenal padha kenal enak wedok padha wedok ngono. Sing gak muhrime ya aja dikumpulno muhrime gak muhrime ngoten lho. Lah iso ngoten. Tapi nggih repot ya. Nggih akeh. Oleh boten bersaudara. Niki repote ngoten. Sapi niku. Niku paling afdhole ngoten. Paling utamanya begitu.
kesunahnya. Wonten malih ya sing ditangketaken. Nggih. Temawon.